Selamat sore sahabat, kembali lagi bersama sahabat Siap Channel. Semoga kita beserta keluarga dalam keadaan sehat walafiat. Video kali ini, si burung yang cantik ini akan kembali memprediksi sebuah pertandingan sepak bola World Cup Qatar yang akan mempertemukan antara Kroasia versus Brasil. Seperti biasa, saya sudah siapkan tempat pakan yang masing-masing sudah ditempel dengan bendera. Di kiri ada Kroasia dan kanan Brasil. Juga saya beri dengan jumlah pakan yang sama. Seperti biasa, tempat pakan yang dihinggapi dan dimakan terlebih dahulu, itulah yang ditentukan sebagai pemenangnya. Kita sudah lihat bersama sahabat, si burung hinggap dan memakan pakan yang terdapat bendera Brasil. Itu artinya si burung memilih Brasil sebagai pemenangnya. Selepas dari benar atau tidaknya prediksi ini, kita tidak pernah tahu ya, karena burung sia ini hanya burung biasa, hanya untuk mengisi waktu luang saja dan sebagai hiburan untuk kita semua. Terima kasih.